די שיעור ווערט געלערנט לזכות דוד בן פייגא ומשפחתו. ס'דא די וואך די יארצייט, זונטאג איז די יארצייט פון די ביאלער רבי זכרונו לברכה, די חלקת יהושע, די עלטערע אינגעלייט האבן זיך אסאך אסאך געוועגט ביי אים. אה, יעדן טאג ביסטו געגאנגען צו אים. יא יא יא. אסאך אסאך געזען ביי אים, אסאך געלערנט ביי אים. און ס'איז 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 הפלא ופלא די עבודה פון דעם צדיק. על כל פנים די ביאלער רבי ר' יחיאל יהושע בן רבי ירחמיאל צבי איז געווען פון צדיקים, וואס די צדיקים האט די אייבערשטער איבערגעלאזט מען זאל קענען נאך זען א עבודה אזוי ווי עס איז געווען אמאליגע צייטן, די די זיין עבודה פון תפילה האט האט ארומגענומען די גאנצע טאג, די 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 עבודה איז געווען מיט הכנות און מיט עבודות וואס שאין כדוגמתו, זיין עבודת התפילה, און ער האט ווען ער פלעגט רעדן מיט די מיט די תלמידים די שומעי לקחו, ער פלעגט זיך אסאך אסאך אויסדריקן, ער האט גערעדט וועגן דעם פסוק אהלל ה' בחיי אזמרה אלקי בעודי, האט ער געזאגט יעדן ווארט מיט א זיסקייט אהלל ה' בחיי האט ער געזאגט אזוי, ער האט געזאגט ווי קען א מענטש נישט אינזין האבן יעדע איינע פון די ווערטער, אז די גאנצע מהות פון א מענטשן איז אז דו לעבסט, זינגסטו צום אייבערשטן, דאס איז דאך די נקודה פון די פסוק, ווי לאנג א מענטש לעבט, דאס קענסטו טון, קענסט אויפשטיין אינדערפרי און זינגען צום אייבערשטן, ער האט זיך מרמז געווען זיין זיין נאמען בחיי, אז דאס איז ראשי תיבות פון זיין נאמען, יחיאל יהושע בן חוה, ער איז געווען אין שפיטאל, איז ער געווען אין דעם זעלבן צימער ווי ר' פנחס עפשטיין. און תשי"ט, ווען סאטמאר רב איז געווען דא, איז ער געגאנגען באזוכן ר' פנחס עפשטיין. ער איז געגאנגען אין שפיטאל באזוכן ר' פנחס עפשטיין, איז ער געווען אין די זעלבע צימער, האט ער, די ביאלער רבי, האט זיך מזכיר געווען ביים סאטמאר רב, האט ער געזאגט אז ער איז זיך מזכיר בחיי, ער זאגט דעם אז מיין נאמען איז בחיי, דער יחיאל יהושע בן חוה. אבער על כל פנים, אסאך אסאך צדיקים האבן גערעדט וועגן זיין עבודת התפילה, חזון איש האט אמאל געשיקט מיט אסאך צדיקים האבן געשיקט צו אים, חזון איש האט געזען ווען א מענטש וואס ער איז געווען לקוי בנפשו, האט געזאגט אזוי, די פראבלעם האט צו טון מיט תיקון נשמות, דאס איז דארף דאס דארף דאס געהערט צו די ביאלער רבי, דארפסט גיין צו ביאלער רבי, ער דארף זיך אויס אויספועל'ן דארטן. ס'איז געווען נאך אסאך אויסדריקן וואס צדיקים האבן געזאגט אויף זיין אויף זיין כח התפילה, נישט געזען א מענטש זאל זיך אזוי קענען מתאמץ זיין, האט אזעלכע כוחות אלע זענען רמ"ח שס"ה קען אריינלייגן אין די עבודת התפילה, ס'איז געווען אסאך וואס האבן זיך געדרייט דארט און האבן געזאגט אז דער צדיק מיט זיין עבודת התפילה האט דערמאנט די ווארט פון רבי יעקב קאפל חסיד, דארטן רבי יעקב קאפל חסיד האט געזאגט, מען זאגט אין ויברך דוד והעושר והכבוד מלפניך, האט ער געזאגט, די גרעסטע עושר און די גרעסטע כבוד וואס א מענטש קען האבן איז, ווען א מענטש איז זוכה צו זיין לפניך, דאס איז זיין עושר וכבוד, אז ער קען שטיין און דאווענען צום אייבערשטן, און דאס איז געווען די מהות פון דעם פון דעם צדיק, אלץ איז געווען אלע כוחות אריינגעלייגט אז ער זאל קענען דאווענען, ער זאל קענען קאכן אין א דאווענען, דער רבי הערשעלע ספינקא האט געזאגט די כח התפילה ביי אונזער דור ליגט ביי ביאלער רבי, אזוי האט ער געזאגט פאר מענטשן וואס האבן ר' מאיר'ל אמשינאווער. יא רבי הערשעלע פון אמעריקע. ר' מאיר'ל אמשינאווער האט געשיקט אזכרות האט ער געזאגט די ביאלער רבי, די ביאלער רבי איז א מתפלל. שיקטס שיקטס צו אים. בית ישראל האט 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 גערעדט וועגן אז ער איז עמוד התפילה, האט זיך אסאך גערעדט וועגן די גרויסקייט פון דעם צדיק. ס'איז געווען א א די טאהשער רבי, טאהשער רבי מיט זיין גרויסע עבודה פון דאווענען, ווען ער איז געווען אין ארץ ישראל, תשל"א, ער איז געווען אין ירושלים, האט ער געפרעגט, געווען רבי יצחק ראזענגארטן, זיין שוואגער האט ער געפרעגט, ווי קען מען טרעפן עפעס א עובד השם, איך בין דא אין ירושלים, וואו קען מען זיך מתבונן זיין? האט ער אים געזאגט, גיי קוק ביאלער רבי'ס דאווענען. האט ער געזאגט, איז ער געגאנגען קוקן דעם דאווענען, און האט א גאנצן, ער האט זיך מתבונן געווען א לאנגע צייט אויף די עבודת התפילה פון ביאלער רבי, און שפעטער האט ער געהאלטן אין איין רעדן וועגן דעם, אז ער האט זוכה געווען צו זען א איד דאווענען מיט אזא אזעלכע אזעלכע הויכע מדריגות, יא, עס האט געלאזט א גאר א גרויסע רושם, אלע וואס האבן עס געזען האט עס געלאזט גאר גאר א גרויסע רושם, איז איינע פון די זאכן וואס האט געברענגט דער צדיק צו די גרויסע עבודת התפילה, איז געווען די אלע הכנות וואס ער פלעגט מאכן פארדעם. די הכנות איז געווען מיוחד'דיגע סארט הכנות וואס ער האט געטון. און וואס איז געווען געבויט אויף קדושה וטהרה מיט מצוות, מיט א מורא'דיגע מסירות נפש, ער האט געהאט א געוואלדיגע מסירות נפש אויף די אלע זאכן עד קצה האחרון, די ערשטע פון די עבודות איז געווען די עבודה פון נעגל וואסער, האט זיך מוסר נפש געווען אויף דעם ענין פון נעגל וואסער עד כדי מסירות נפש ממש, ווי זיין אייניקל דערציילט אז ס'איז געווען שבת שובה תשל"ח, און ער האט שוין געווען פאלעריזירט האלבע גוף, ס'איז שוין געווען אזוי די מצב, און ער איז אויפגעשטאנען אינמיטן נאכט, און ער האט געהאט א שטארקע הארץ אטאק, און אין די מצב האט ער נישט געוואלט אפילו אויסרעדן, ס'איז געווען שבת, האט נישט געוואלט אויסרעדן פאר נעגל וואסער, נישט אויסרעדן, און נישט געווען האט ער געברומט אז זיין אייניקל זאל אים ברענגען דעם נעגל וואסער. נאכדעם וואס ער האט אים געוואשן נעגל וואסער, האט ער אים געזאגט, קלינג מיטן טעלער, קלינג א דאקטער. האט ער געזאגט, ס'איז שבת. יא יא, דאס איז פיקוח נפש, ער דארף קלינגען א דאקטער. אבער דאס האט נישט געהאט צו טון מיט דעם אז ער זאל אז ער זאל זיין אזוי שטארק זהיר, און ער האט געטון אין דעם זייער זייער אסאך, אריינברענגען אז ס'איז געווען. א מקום עפעס א ישיבה וואס ער האט געזען אז ס'איז נישט דארטן אויסגעהאלטן דעם ענין פון נעגל וואסער, האט ער געפועלט, ער איז געגאנגען צו די ראש פון יענעם מקום און ער האט געמאכט זיכער אז זאלן קויפן, אז זאל יעדער איינער זאל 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 גיסן ביי די בעט אפילו אזעלכע מקומות וואס זענען ליידער נישט גענוג זהיר אין דעם ענין, ער האט און ער האט משפיע געווען. אין אזעלכע אנדערע מקומות אז זאלן וואשן נעגל וואסער ביי די בעט, ס'איז דא די געווען א ביאלע חסיד א געוועגטער רבי חיים שמעון אסתרזון דא די משפחה אין ביאלע האט ער געזאגט אז ער קען א אינגערמאן ער האט מיטגעהאלטן א מעשה וואס איז געווען גרויסע שאלות אויף דעם אינגערמאן ס'טויג נישט מיט אים אז ער איז ליידער נישט נישט אויסגעהאלטן און. זיין רעבעצין האט געוואלט אפלאזן, ס'איז געקומען שמועות מיט אלעס, זי האט אים געוואלט אפלאזן, און ער האט געדארפט מכריע זיין ביאלער רבי, האט ער געזאגט מען זאל בודק זיין מיט די נעגל וואסער, לאמיר זען וואס זיין מצב, אויב אויב ער וואשט נישט קיין נעגל וואסער איז דארף מען דארף מען טאקע אפטיילן. די ס'איז דא אסאך עובדות וואס די ביאלער רבי האט גלייך מרגיש געווען ביי נעגל וואסער. און אזוי הייליג קדוש וטהור אז ער האט מרגיש געווען, ס'איז דא א איד וואס האט דערציילט בדידיה הוה עובדא אז ער האט געלערנט אלס בחור אין קול תורה, און ער איז געגאנגען מיט נאך א בחור, נישט קיין חסידישע, קיין ליטווישע בחורים, זיי זענען אריינגעגאנגען צום ביאלער רבי, און תיכף זענען אריינגעקומען אינעווייניג, איז די ביאלער רבי האט אנגעשריגן איינעם פון די בחורים, ריר זיך נישט, שטיי וואו דו שטייסט, ריר זיך נישט, יענער איז געווארן אזוי דערשראקן, ריר זיך נישט. נישט געוואוסט וואס איז געשען, האט ער גערופן איינעם פון די משמשים, און ער האט געזאגט גיס אים אפ וואסער, נעגל וואסער, נישט געוואשן קיין נעגל וואסער. אזוי האט ער מרגיש געווען, אזוי אויך דערציילט ער, רבי חיים שמעון האט דערציילט, אז בדידיה הוה עובדא ער אליין, ער אליין, אז אמאל איז ער געקומען זיין אין ירושלים אויף שבת, זיין ביים רבי'ן ביים ביאלער רבי, אבער ער איז שוין געקומען אין ירושלים אויף שבת, האט ער געוואלט אריינגיין צו נאך צדיקים, ס'איז געווען די בית ישראל, ס'איז געווען תולדות אהרן רבי זכרונו לברכה, ער האט געוואלט קענען גיין ביי די טישן צו צדיקים, על כל פנים, ער האט געהאט נארמאל א אכסניא, ווען ער פלעגט אריין קומען אין ירושלים אויף שבת, האט ער געהאט א אכסניא, א איד האט געהייסן רבי אפרים קעלמאן, און שפעטער פלעגט ער גלייך גיין צום טיש, אבער היות ער האט געוואלט קענען גיין צו נאך מקומות, האט ער משנה געווען אז ער זאל קענען גרינגער גיין פרייטאג צו נאכט נאך מקומות, איז עס איז נישט אנגעקומען, איז ער געגאנגען צו די בית ישראל, עס איז געווען הכנסת אורחים דארטן, דארטן אין בית ישראל שטיבלעך, גלייך לעבן די שטיבלעך אין בית ישראל, איז ער דארטן געגאנגען, און ביז ער האט געענדיגט די אלע טישן, דערציילט רבי חיים שמעון, זיין ביי די אלע צדיקים, איז שוין געווען פארטאגס. און ס'איז ער גייט אריין אין די הכנסת אורחים דארטן, און ס'איז טונקל, ער זעט נישט וואס טוט זיך גארנישט, נישט געקענט שאפן עפעס א שיסל, עפעס א טעלער, גארנישט. יעצט איז געקומען פארטאגס, האט ער באגלייט די ביאלער רבי צום מקווה, איז אויפן וועג גייענדיג צום מקווה, האט די ביאלער רבי אים גארנישט געזאגט, אבער צוריק גייענדיג פון די מקווה, נאכדעם וואס די ביאלער רבי האט זיך שוין גע'טובל'ט, האט די ביאלער רבי אים געפרעגט, וואו ביסטו געווען נעכטן ביינאכט? וואו וואו האסטו זיך אפגערוהט? האט ער געזאגט אין די הכנסת אורחים. זאגט אים, ס'איז בעסער ביי א היימישע, אזוי קען מען זיך אפוואשן נטילת ידיים ווי ס'דארף צו זיין, ווייסט דאך ביי די בעט. אזוי אזוי האט ער תיכף מרגיש געווען. ס'איז געווען א אינטערעסאנטע זאך וואס די ביאלער רבי פלעגט טון נאך נעגל וואסער, נאכן נעגל וואסער איז זיין ארבעט געווען, אז ער איז נאך געווען אויפן בעט, נאך געזעצן אויפן בעט, האט ער משביע געווען אלע איברים און חושים, ער אז זאל זיין משועבד לעבודת קונו. ארבעט יעצט די ערשטע זאך אז אז ער האט אז ער איז פשט איז ער בינדט זיך צו צום אייבערשטן אזוי ווי מיט תפילין, ער משביע אז די איברים זאלן נישט טון א זאך נישט פארן אייבערשטן, נאכדעם איז געגאנגען אזוי, ער האט אנגעטון תפילין, ערשטע זאך פאר די מקווה, אנגעטון תפילין דרש"י, ארבע פרשיות אויסגעטון, תפילין דרבינו תם, נאכאמאל ד' פרשיות אויסגעטון, צוגעגאנגען צו די מזוזה. און געזאגט שטילערהייט האט ער געזאגט א גאנצע הכנה, און נאכדעם וואס ער האט געטון האט מען געגאנגען עוסק זיין גיין אין מקווה. דער דער עבודה פון זיך משעבד זיין פאר רבונו של עולם, איך בין א עבד שמע, דארף ער זאגן מיט תפילין, האט ער עס געזאגט מיט תפילין מיט די גאנצע מיט די גאנצע זאך, ער האט זיך משעבד געווען משעבד געווען משעבד געווען צו רבונו של עולם, יעצט גייט מען אין מקווה. און די אזוי ווי עס איז געווען מסירות נפש אויף נעגל וואסער, ווייסט מען, איינע פון די גרויסע עבודות, ער האט געהאט א מורא'דיגע מסירות נפש אויף מקווה. מסירות נפש מוחלטת אויף מקווה איז דאך געווען אזויפיל יארן, ער איז דאך געווען אין סיביר, און ער פלעגט דערציילן, אויפן וועג גייענדיג אין מקווה לפעמים פלעגט ער דערציילן ניסים וואס ער האט געהאט אין סיביר, איינער פון די אייניקלעך דערציילט אז אפילו שפעטער, ווען ער האט געהאט א גאר גאר א קאלטע מקווה און ער האט אזוי געקרעכצט, די גוף האט עס נישט סובל געווען, האט ער געהערט ווי די ביאלער רבי זאגט, איך בין דאך פארט א איד. ער האט זיך געבראכן צו גיין אין קאלטע מקווה'ס מיט די ווערטער צו זיך, האט ער גערעדט אז ער איז פארט א איד. האט ער אמאל דערציילט אליין ניסים וואס ער האט געהאט אין סיביר, ער איז געגאנגען ברעכן די אייז און ער איז געגאנגען דארטן אין מקווה, איינע פון די זאכן וואס ער האט דערציילט וואס ער האט געהאט איז געווען, אז אמאל איז געווען אין סיביר איז געווען איינער וואס האט געכאפט חיות, א צייד, יעצט דארטן ווען ער איז געווען האט ער געגאנגען אין די אין די וואלד, אין די שנייען איז ער געגאנגען אין די וואלד צום טייך האקן א לאך ער זאל קענען אריין גיין אין די טייך, דאס איז זייענדיג דארטן קען זיך שוין פארשטעלן וויפיל עסן זיי האבן געהאט און ווי די גוף איז געווען אזוי אפגעשוואכט, אבער אזוי אזוי האט ער געטון, און ער האט געהאט א פעלץ דארטן אין סיביר האט געהאט ער איז געווען א צדיק מ'האט אים געשאפט ער האט געהאט א פעלץ, און זייענדיג אין די וואלד מיט א פעלץ גייענדיג זיך רוקן איז א צייד האט אים געזען פון ווייט האט עס אויסגעזען ממש ווי א בעל חי, און דער צייד האט געשאסן פיילן האט ער געשאסן מיט די שיסל וואס ער האט געהאט פשוט אים צו הרג'נען, און ס'איז געשען א נס אז ס'האט נישט געארבעט, ס'האט נישט געארבעט, ווען ער איז געקומען נענטער צו יענעם איד, צו יענעם צייד, ווען דער ביאלער רבי האט זיך דערנענטערט, האט יענער געזען אז ס'איז א מענטש, איז יענער געקומען צו לויפן, און ער האט געזאגט, ס'איז א מענטש, איך בין שוין כמה פעמים, ער זאגט, איך בין שוין צענדליגע יארן דא אין דעם וואלד און איך שיס און מיר קיינמאל זיך נישט פארהאקט, מיין שיס האט זיך קיינמאל נישט פארהאקט, דער ביאלער רבי אליינס האט עס דערציילט פאר דעם מלווה וואס האט אים גענומען, וואס ער האט מיטגעלעבט איין נס נאך א נס, האט ער געזאגט אז ער האט זיך גע'טובל'ט דעמאלטס אינדערהיים אין די מקווה, האט ער אמאל געווען אזוי קאלט אז נאר דער זמן וואס ער האט זיך געגאנגען טובל'ן איז די לאך וואס ער האט געמאכט איז צוריק פארפרוירן געווארן, האט ער נישט האט ער נישט געהאט קיין לאך צוריק ארויסקומען, פארשטעל וואס איז א מסירות נפש, האט נישט געהאט קיין לאך, און אמאל איז געשען האט נישט געטראפן קיין לאך ווייל ס'איז שוין געווען אלץ, און ער איז געווען אין סכנת נפשות ממש, האט ער געזאגט בנס גלוי האט מען געעפנט פאר אים, פון הימל האט זיך ערגעץ וואו געעפנט א פלאץ, און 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 ער איז און ער איז געבליבן לעבן, און ער האט געהאט דעם מסירות נפש שפעטער, זוכה געווען צו אזעלכע טהרה, ער האט געהאט דעם מסירות נפש שפעטער ווען ער איז שוין געווען אויף די עלטער, און ער איז געווען נאכן האבן א הארץ אטאק מיט אלעס, און די משמשים האבן אים געבעטן ער זאל נישט גיין, ניין ער גייט אין מקווה, איז ער, די משמשים האבן אזוי געזאגט אז די דאקטוירים זאגן אז נישט, ניין ער גייט. משמש האט געזען אז ס'גייט נישט האט ער אים געזאגט אז איך האב נישט קיין וועג ווי אזוי דיר צו ברענגען, האט ער געזאגט שטעל אפ א טעקסי, שטעל אפ גיי אראפ מ'וועט גיין, ער קומט צוריק ארויף אויבן ער זאגט רבי ס'איז נישט דא, איך האב נישט געקענט אפשטעלן איך האב נישט געטראפן, האט ער געשפירט האט ער געשפירט אז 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 יענער וויל נישט, האט ער געזאגט אזוי, ער האט געכאפט אז יענער, זאגט ער ווען איך האב נאך וואלט געדארפט ארויסגיין לצורך, וואלסטו מיר אזוי געמאכט אזעלכע שפילן אזעלכע סארטן זאכן, ווען איך וואלט געווען אין שפיטאל אויף א בעט, וואס הייסט אראפנעמען פסולת פון דעם נשמה, וואס הייסט וואס הייסט דו לאזט מיר אזוי אן א מקווה, וואס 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 טוסטו צו מיר, אזוי אזוי האט ער אים געזאגט, בלית ברירה האט ער אים גענומען, און אויף מארגן האט ער האט ער געזען אז ער האט טאקע פארבעסערט, דער דער ביאלער רבי איז טאקע געווארן מער געזונט מער מער שטארק, מצד שני געווען א צווייטע מאל וואס די ביאלער רבי האט געהאט זייער א שטארקע פארקילונג, און האט נישט געקענט גיין אין מקווה אפאר טעג, ס'איז געווען שבת אינדערפרי, און די גבאי איז געקומען שפעטער ווייל ער האט פארשטאנען מ'גייט נישט גיין אין מקווה, און ער זאגט נע מ'גייט אין מקווה, איז ס'געקומען פאר מנחה, ער איז געגאנגען אין מקווה, איז געקומען פארן מקווה, אבער דער ביאלער רבי האט זיך געשפירט אזוי נישט געזונט, ער האט נישט געקענט ארויסגיין שלש סעודות, ער האט נישט געקענט ארויסגיין, האט ער געזאגט פאר די גבאי, דערצייל נישט פאר קיינעם נישט אז מיר זענען געווען אין א מקווה, ווייל מיין חולשה קומט נישט פון די מקווה, און מענטשן וואס וועלן הערן איך בין געגאנגען אין מקווה וועלן זיי מוציא לעז זיין אויף א מקווה, איז זאלסטו קיינעם נישט דערציילן אז אז איך בין געווען אין מקווה, און עס איז דא א א א א מורא'דיגע זאך, ער האט זיך אויסגעדריקט פאר די היינטיגע ביאלער רבי האט ער געזאגט אזוי, עס וועט נאך קומען די צייט און דאקטוירים וועלן מכיר זיין אז די מקווה איז א פשוטע סגולה אויף רפואה, זיי וועלן נאך אמאל זען אז אפילו גשמיות'דיג ברענגט עס א רפואה פאר א מענטשן, די כח וואס וואס א מקווה האט. פלאי פלאים. דאס איז געווען נאך א עבודה. יעצט וואס נאך א עבודה האט ביאלער רבי געהאט פארן דאווענען, חוץ פון די נעגל וואסער מיט די תפילין מיט די אלע דביקות מיט מסירות נפש'ן, א ספעציעלע מיוחד'דיגע עבודה, כיסוי הדם. כיסוי הדם. יא יא, אלע טאג פאר שחרית האט ער מהדר געווען צו טון מצוות, ער האט געהאט א מורא'דיגע התלהבות אז מען גייט טון א מצוה, לשם יחוד דארף אריינכאפן א מצוה, איז די מצוה וואס ער האט געהאט א חוק ולא יעבור, איז פארן דאווענען מוז ער מקיים זיין כיסוי הדם, איז די שוחט קבוע וואס פלעגט קומען אין שטוב איז געווען ר' מאטל קויפמאן, ר' מרדכי בנימין קויפמאן, דער טאטע זאל זיין אפגעשיידט ר' הערשל קויפמאן, יא, קארלינער חסיד, ר' מאטל קויפמאן, די אלע דא האבן אים געקענט און געלעבט מיט אים, ר' מאטל קויפמאן פלעגט גיין יעדע אינדערפרי, ער האט געהאט א קביעות אין דעם, און. יא, פאר יא פאר די שוחט איז געגאנגען מאכן די יודע, פלעגט קומען יעדע אינדערפרי צו ביאלער רבי מיט א עוף, און מ'האט געשחט'ן און ער האט געמאכט א ברכה אזוי ווי די ערשטע מאל ער מאכט עס יעדן מאל אז ער האט מקיים געווען כיסוי הדם, ווען ער איז געווען אין בני ברק איז געווען א צווייטע שוחט וואו ער איז געווען, און פון הימל האט מען אים צוגעשטעלט מעשות וואס ער האט געהאט מופתים מיט דעם ענין אויך, ס'הייסט אזוי אויב ס'איז נישט געווען האט אים די אייבערשטער שוין צוזאמגעשאפט, אמאל איז געווען א גרויסע מחסור אין עופות אין ירושלים, און ס'איז געווען א שניי, ס'איז נישט געווען, נישט געווען צו באקומען, איז געווען א איד. געווען דער רבי יוסף דושינסקי, דער רבי יוסף דושינסקי, ער פלעגט, ער פלעגט צושטעלן די עופות, ער פלעגט צושטעלן די עופות, יעצט למעשה, ער האט געזען אז ס'איז נישט דא, די עולם גייט קומען קויפן, ס'איז נישט דא צו באקומען עופות פאר די עולם צו עסן, האט ער, ס'איז אים געבליבן נאר זיבן. איז געווען אזוי קאלט אינדרויסן, האט ער מחליט געווען אז ער וועט לאזן די עופות, וועט עס שאטן פאר די עופות, האט ער מחליט געווען אז ער ברענגט אריבער די עופות צו די בית השחיטה, ער ברענגט עס צו בית השחיטה שוין ביינאכט, זאל נישט זיין זיך דרייען, ביינאכט ברענגט עס די בית השחיטה, און ער האט פארגעסן איבערלאזן איינעם פאר ביאלער רבי, ער האט נישט, ער האט נישט, עס איז געווען א מצב, איז תוך כדי וואס ער איז פארנומען אריבערצופירן די עופות, איז איינע פון די עופות איז אים אזוי ווי ארויסגעלאפן, און ער האט עס נישט געוואוסט וואו דאס איז, ער איז געקומען צו די בית המטבחיים דארט און ער טרעפט נאר זעקס, געזוכט און געזוכט און געזוכט, זיין זון האט אים געהאלפן זוכן, נישט געטראפן, ער האט נאר זעקס. דאס איז געווען דאנערשטאג. פרייטאג אינדערפרי, רבי יוסל קומט אריין ביי אים אין קליידער דארטן, ער עפנט אויף די פריזשידער, ער עפנט אויף, טאנצט אים ארויס דעם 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 עוף וואס איז דער תרנגול דארטן, און געזונט און פריש, ס'איז גארנישט געשען, ער איז געווען א גאנצע נאכט אין פריזשידער. שוין, גייט אריבער א משהו צייט, קומט דער משמש דארטן, ער קומט פרעגן, דו האסט, מ'דארף ברענגען א עוף פארן רעבן, האט ער זיך צושמייכלט, דער רבי האט געפראוועט א בעל שם'סקע מופת, זאגט ער, ער האט געפראוועט דא א פרשה'לע, ער האט קיינמאל נישט געזאגט די סיבה, קיינמאל נישט מסביר געווען פארוואס ער האט אזוי שטארק מקפיד געווען אויף דעם ענין פון כיסוי הדם פארן דאווענען, ער האט געהאט א ענין, איינמאל איז געווען ר' שמחה עקשטיין, איז אויך געווען א משמש, ר' שמחה עקשטיין האט אים געזאגט אז שטייט אין סידור יעב"ץ אז מצוות כיסוי הדם איז א תיקון הברית, אזוי האט ער אים געזאגט, שטייט נישט דארטן די ווערטער ממש, שטייט אז א גרויסע ענין פון תשובה, און די ביאלער רבי האט אים געזאגט המהר אחר רבו, ער האט געזאגט המהר אחר רבו, מיש זיך נישט, המהר אחר רבו, האט נישט געוואלט ער זאל ער זאל זיך אריינמישן. נאך א גאר אינטערעסאנטע זאך, אז ס'איז געווען א תקופה וואס ער האט זיך געפירט אז ער פלעגט יעדן טאג פארן דאווענען מאכן טבילת כלים, טבילת כלים. מיט א ברכה, אוודאי, מיט א ברכה. עס איז געווען א סדר, מ'האט אים געקויפט מעסערלעך, אט אזוי, מיט איינע, פון, מ'האט אים געקויפט מעסערלעך פון א גוי, און ער יעדן טאג האט ער געקויפט א מעסער פון א גוי, און ער געמאכט א א א א טבילת כלים. איז דא, הגאון רבי שרגא ווייס האט ער געזאגט אזוי שרייבן דא אין ספר אור עולם, אז ער האט געטראפן אז ס'איז דא א מאירי. אין די ספר חיבור לטהרה, וואס ער זאגט דארטן אז די טבילת כלים וואס א מענטש טוט האט א כח צו משפיע זיין טהרה אויף דער מענטש וואס טובל'ט די כלים, אזוי שטייט אין די מאירי, און דארטן שטייט אין די מאירי אז פאר דעם טרעפן מיר אז ס'דא אזעלכע שנהגו להטביל כלים קודם כל טבילה מטעם לתוספת טהרה. אזא נעגל וואסער, מיט אזא מקווה, מיט אזא כיסוי הדם, מיט אזא מיט אזא טבילת כלים, נאך נאך מסירות נפש, און זוכה מיט אזא תפילה, זכותו יגן עלינו ועל כל ישראל. חנניה בן עקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל. Amen.